Semua normal, tapi begitu jam pelajaran selesai, kelas sepi, tiba-tiba meja itu bergetar sendiri dan mengeluarkan suara. Apa? Meja ini goyang sendiri. Mungkin angin, Maya. Jangan lebay deh. Maya mencoba diam, tapi kemudian mendengar suara kecil seperti seorang berbisik di dalam laci meja. Bisikan pelan. Tolong. Ada yang ngomong di laci. Dengan tangan gemetar, Aleta buka laci meja itu pelan-pelan. Dan tahu gak apa yang ada di dalamnya? Tiba-tiba ruang kelas gaduh. Semua orang berhamburan lari keluar. Ternyata seekor tikus. Rupanya tikus yang terjebak di dalam laci. Bikin meja bergetar, keluar suara aneh. Kirain hantu, ternyata cuma tikus iseng. Bikin aku takut aja, dasar meja horor